kaulurengngi gurutta Kali Sidenreng, mappammulai menre okko tena bismillah. Iya mana napaja mabbismillah, lettu mani okkoro. Lau tanai makkada siaga bismillah pun naseng madega makkiro. Jadi kan masing-masing beda. Tapi ya ko to melo masuk ilmu hikam kan ada hitungan. Siapa yang membaca 21 kali sebelum tidur, Bismillahirrahmanirrahim, de nakempa bolana. Yang penting mabbolaki okko, onrong matanre, miko ku wiring saloe mabbola, tetap kena kena banjir tuh. Apapun hajatnya akan dikabulkan oleh Allah. Dan itu masuk ke ilmu hikmah. Jadi maddupa-dupang, idi mani, Pak, ya ko tabaca ke 41, ya ko engka gaga cialaku, iyanatu tapake. Mabbalu tanaki na cialaku, bacanya ke 41 selama 40 hari. Ini makkeda, namona dara ko cialaku, ya to tibacangi. Innallaha sami'un alim. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, sidang jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sukkuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iya wettuewe eppa aga-aga napakkedallekiki. Umuru, teppe, adisingeng, sibawa wettu. Nassabari nato pada engka hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nia melo ipakengka ri lalenna wettu itu mamagi-magi na engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng. Saba iya tu ko agamae, Pak, Bu. Yang penting tuli magguru moki matteru. Aja mo tapassai, aja nato nato leppang. Pa iya tu ko de nato magguru, bahaya. Iya ko to magguru mo matteru, insya Allah. Pa iya tu ilmu itu seperti itu. Itu paddissengengnge mega nonroi tama. Ada ilmu yang khusus mempelajari tentang masalah hukum-hukum, makkeda te fikih. Engka to paddissengeng khusus menata hati, perasaan, dan keadaan kita, iyanaritu ilmu hakikat termasuk tasawuf. Makkeda te ihsan, termasuk adab. Engka to paddissengeng yang memang khusus mengkaji masalah pikiran akliyah, makkeda te ilmu tauhid. Di sisala tu. Ya ko hukum-hukum pasti mappangewangi, sebab banyak pendapat. Sebab Puang Allah Ta'ala mato makkeda, "Walizalika khalaqahum." Makko memang tokko rupancaji tidak satu paham. Jaji, nengka tau ciddimi pendapat melo napajokka na masalah fikih, iyanatu tau mewai hukumna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ulle sesiddi pahang atakku nasaba iya matoroi." Tapi de umelo. Makko memang tu rupancaji malelleang pahang. Sehingga okko masyarakatta tu mega rupanna pendapat, aja takkeda maje na mega ladde rupanna, Puang Allah Ta'ala memang to makkelorengngi makkoro. Apa iyana de tamelo tarima iya tu e mate bawanni. Atau aja sisa na tagguru. Apa iyami tu tau maderri mega gaga naisseng ko magguru, yo poko de na nagguru de sisa na ganisseng. Pangka toje tu kanja'na tau bodoe, Pak. De na madosa ko engka gaga najama. Ko de naisseng. Nah, makkiro. Gitu. Makanya tu Nabitta engka to tu gaga natteng, makkeda aja na mega ladde pakkutanamu, pakkutana silellung-lellung. Apa olo de na niat, de na nila harangeng, hiharangeng gara-gara tu lima akkutanangi. Kega yaseng, termasuk ka mabbalu tai manu. Massele bakoro sibawa asu. Itu kan mega masalah makkokko to. Biasanya masyarakat kan napigau bami nasempati tania asu anre, kan begitu. Tapi nanti ketika dikaji dalam hukum-hukum kan masalah. Jadi makanya engka tu aga-aga make tau panrita, ammekko bawang no olani. Jadi engka aga-aga mammekko tau panrita sebenarnya bukan karena tidak boleh, bukan juga karena dibolehkan, tapi kadang dia melihat maslahatnya. Ya, makkiro nengka mo tau palaba itu de naci masalah. Termasuk kemarin dia sering dipermasalahkan, iyanaritu narekko mappuasa sunnah Syawal i tauwe nappuasa passelle to. Makkeda wedding ga pale, engka meto tu tau panrita makkeda iyako sunnah siba wajib, de na cocok. De na cocok igabung dua niat sunnah antara wajib. Iyako sunnah siba sunnah cocok, salat sunnah tahiyatul masjid, ipasiniakangi siba sempajang sunnah jenne, jaji. Pak sunnah sibawa sunnah. Iyami narekko sunna sibawa wajib, engka de makkeda de. Iyako sunna sibawa wajib, ciddi mi sako tu wajib mi bawa, sunna de na wajib. Katoto gaga sunna sibawa wajib, tapi sunna mi essa, de nessa wajib kega. Narekko engka tau mappasu sakka, naniaka tui passidekka, passidekkana mi essa iyatu de nessa sakkana. Makkiro. Jadi engka makkoro, tapi engka to tau panrita, termasuk ulama Syafi'iyah dengan sebagian dari ulama Abu Hanabila, makkeda de, iyako sunna sibawa wajib de namarigaga. Bisa. Nah, makkiro. Makanya mega tu rupanna pendapat. Makkeda maja na mega ladda, tau panrita kan makkeda memang tomi Nabitta. Siapa yang berpuasa satu bulan penuh di bulan Ramadan, itambai enneng essona uleng Syawal. Seakan-akan, de nakkeda pada, makkedami seakan-akan berpuasa satu tahun lamanya. Magi nakkoro nasaba kata siddi amala ka 10 appalanna. Pa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'i ciddi deceng atakku, ipaggenne 10 nilainna. Jadi kan 30 ramalanna to, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 hari ko uleng Syawal mancaji 60, nasaba ikali 10. Jadi ipasijumlai 360-na. Na lalenna sitaungnge kan 360 esso. Makkitu mpai perhitunganna. Mega apa tu tau nasa, iyako mappuasa Syawal ite pada ko mappuasa sitaung. Iyako de mappuasa Ramala de na mejaji. Kan makkiro. Nah, ini kadang sehingga dari situ nanti muncul banyak pendapat. Mega pendapat ko tu, engka makkeda, mesti mututupi jolo qadamu nasaba iyako de mututupi qada puasamu, ka depa nasiuleng ko mappuasa. Itu, ka depa nasiuleng. Iyako engka misalnya pitung esso de mujamai, namelo ko mappuasa Syawal, na depa tu nasiulengi. Berarti selesaikangi jolo iyaro wajib, apalagi iyaro wajib, iyako de mujamai madosako, iyako itu sunnah ko de mujamai rogimo. Ya kan makkiro. Sehingga makkeda, selesaikanni jolo iyatu. Engka to tau panrita naseppekko ni ko macipi wettue. Na iya Syawal e kan siulemmi. Iya massellewe wedding gangka 11 uleng. Salama de topa natama Ramalang, bahkan ko tama Ramalang namacapa malliweng suro sellewi, nappa makkamaja fidyah, makkamaja kafarat. Kafara apa itu? Ipe ko nasa, pale yolo ni jolo, naseng itu Syawal e, apa itu Syawal e macipi wettunna. Apa iya ko masselle ko tu, na laba Syawal e agan mupigau. Ka de na mappuasa Syawal. Saabba engka mopa 11 uleng, ina makkedai he iyaro de napalaba inaseng mujami gale mutu lettu 11 uleng. Ako mate. Jadi, iya makkiro. Ina tu ampai tau panrita mega rupanna pendapat. Iya ko makkuani ropa e, tapi teni kega tayakini makkeda cocok sedding iya, iya tolani. Tapi aja tapasala iyaro de natolai. Apa engka mo tu dasarna. Makkeda pekko ni ko de napada pendapae, napada lea panrita-panrita batena mala pendapat. Engka na kaidah, al mukhti'u al ijtihadi lahu ajrun. Makkeda iya ko salai batena tau panrita mala ketetapan hukum, iyako cocoi, lolongangi dua pelang. Iyako salai, lolongangi ciddi. Makkeda magi nengka nalolongeng nasala, hadiana kajiwi agamae. Nah, makkitu, tapi ri sesena tau memenuhi syarat menjadi mujtahid. Orang yang berhak mengeluarkan fatwa. Apa iya tu ya, apa? Depa tu ka fatwaku, makkeda kamaki pendapatnu ustaz, tania pendapatku, pendapatna mi tau panrita, iyanaro waccuri. Iya tu ya pada mappalayangnge. Jaji engka tu pannasu, engka pelayang. Engka to tau manre. Iya idi masyarakat e tanre bawanni. Aja natakkutanangi makkeda aga pabbumbuna, aga paggamina, pekko cara nasui. Iyana tu mega makkokkoe, mana dalilnya? Kenri monro, diga paui. Makkeda gurutta, iya tu ampai de nipoda haddesa'na nasaba engka maneng mo haddesa'na purani nabaca tau panrita, de na mungkin napigau ko de gaga dalelena. Magi pede napodangi makkodokki haddesa'na nomoro seko haddesa'na okki kitta okkoe. Na tennia iya tu mena sappa paggalungnge, urtang abu na galunna mena urusu. Engka makkiro, yopo ko passikola mesti podang. Ay, oh iya haddesa'na, okki kitta e monro, iya tau panrita paui, makko alasanna. Bagi yang menuntut ilmu. Kemudian bagi yang mau menceramahkan, mendakwahkan, apa natanai kamma ko te matu, makkeda kinroi pole, na de mupahangi, yopo idi pasae, pabbalu e aga ko me urusan urusatta. Yang penting tajamani. Kan makkitu, sehingga ada orang yang melonggarkan itu tanpa melihat. Padahal engka mana dalelena. Bahkan iya nasengnge pemmali tau matotta riolo engka dalelena. Bukkai kitta ni Imam Syarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Iya mana tu nangga pemmali, de nawedding sanre okko do pintu, de nawedding bukka jendela ko pura massempajang asara, de nawedding to masserri tengnga benni, masserri ko wenni okko bola. Engka mana dalelena. Cuma demi nengka nibacai di ampe tuli pasala. Itu ada semua hadisnya dan itu memang ada di kitab. Imam Zarnuji itu kan menulis dalam kitabnya. Nah, makanya ya ku ya Bapak Ibu sekalian, agguru moki matteru, iya ko de patalolongengi pe aja tapasalai, akkeda make de pa ya uruntui dalelena iya tu. Yopo mi kongka na tau panrita jamai, aja takkeda salah ya de. Selama ada dalilnya silahkan jalan. Makkiro. Iyopo makkokkoe, iyana penting. Iya ti aja empai maderri ka makere-kereng. Iyopo makkokko asesa ustaz sewe, iya ko de na sesuai sibawa pendapatna, nasenni bid'ah. Ah, naiya ko makkedai tauwe bid'ah, cappa'na tu neraka. Kan begitu. Berarti napodangi te makkeda, ah, bid'ah iya tu, berarti makkeda iya mujama iya tu, tama ko ranaka. Kan makkiro. Padahal iyaro to panrita ko berbeda pendapat, makkedami iya ya uyakini cocok. Iyo pualena iya mi cocok. Salah ni sesa itu. Apa alasanna de na mungkin dua cocok? Tette ciddimi. De na mungkin tiasangnge kebenaran dua, tette ciddimi. Iya ko makkedaka 10 iyaro siaga. Engka mette makkeda dua tambah dua. Mette ko makkeda lima tambah lima. Mette ko rimonri makkeda pitu tambah tellu. Siaga cocok ko makkiro. Tanna cocok manemmo. Nah, makkitu. Makanya kebaikan itu kan mutlak. Al-haqqu min rabbikum. Ustaz, kebenaran itu dari Tuhanmu. Untuk jalan menempuh ke situ, yang penting engka kaidah, yang ikut saliwenna kaidah, yola salai. Kan begitu. Makanya ini penting. Makanya itu ko agamata, maka tu tiga, Pak, termasuk maki. Pura massempajang, saya perhatikan imam kita. Akasiaga nabaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Engka baca ketellu to, engka to baca kepitu, engka to baca ke-10. Magi-magi na mega ladde rupanna. Iya ko tau de nengka nalolongengi haddese'na ro napasala. Nasai magi iya natambaiwi, engka to makkeda magi nakurangi. Iyaro akkatellue memang ada dalilnya. Istighfar tiga kali, kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Tiga kali itu diampuni dosanya. Tapi ya ko ke-10-i, itu juga ada hadisnya. Siapa yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir 10 kali di waktu pagi dan petang, namo pada eganna busawae ko tasie dosana, engka tu addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Kan masing-masing beda tuh. Addampengeng dosamu engkami, namo pada eganna busawae ko tasie, engka tu addampengi dosana. Allahumma ajirni minan nar. Akkasiagi baca. Kebaca kepitu, kebaca ketellu. Na Nabitta memang to makkeda, iya ko mubaca ketellu, tatutu pintunna neraka. Iya ko mubaca kepitu, mumate iya tu benni, ijami ko isi suruga. Kega me tapake. Idi mani, iya ko meki baca ketellu, patutuna pintu neraka. Iya ko meki baca kepitu, ijami masuk suruga ko mate ki iya tu benni. Iya tu naka Nabitta ko mubaca ko wenni mumate, akkacicam, mubaca kepitu, mumate, ijami ko isi suruga. Iya ko mubaca ko essoi, mumate tu essoi, ijami ko isi suruga. Kenri melo mate ko de nokkoro. Iya ko de na mangaribi lettu subuh, pura subuh lettu mangaribi, de kan ratonri mate leanna. Idi mani kasiaga meta baca. Iya ko memi male patutu pintu neraka ketelluna. Kan begitu. Jadi masing-masing ada hadis. Cuma kadangkala karena keterbatasan kita membaca sehingga kadangkala makkeda, ah, maje naleang, de naleang pada leammi melo nala. Ya kan makkiro. Ini mesti tapa. Jadi makanya taggurui matteru. Iya ko engka ga makkeda, oh, magi ro na mega. Ah, itu kan engka mato sikkiri tu de nihitung. Apa engka tu gurutta, tomatoatta Pak Japar Langko. Saya ketemu di Makassar. Napodanga makkeda engka nengka ulurengngi gurutta Kali Sidenreng, mappammulai menre okko tena bismillah. Iya mana napaja mabbismillah, lettu mani okkoro. Lautanai makkeda, siaga bismillah pun, naseng maja nengka tuli bilang, tau sekke me tu nabbereng tuli nabilang pabberena. Kan makkiro. Jadi kan masing-masing beda. Tapi ya ko to melo masuk ilmu hikam kan ada hitungan. Siapa yang membaca 21 kali sebelum tidur, Bismillahirrahmanirrahim, de nakennai sihir, de nakennai gangguan jing, de to nenreki panga bolana, de to nalai lempe bolana. Yang penting mabbolaki okko, onrong matanre, miko ku wiring saloe mabbola tettakki nakenna banjir tu. Kan makkiro. Artinya tidak akan kena banjir, bettuanganna de nalai bolana lempe. Kan makkiro. Dan itu kan basmalah. Tapi iya ko ibaca akka 276, kan laingngi gunana. Apapun hajatnya akan dikabulkan oleh Allah. Dan itu masuk ke ilmu hikmah. Jadi maddupa-dupang, idi mani ba, iya ko tabaca ke 41, iya ko engka gaga cialaku, iyanatu tapake. Mabbalu tanaki na cialaku, batalnya ke 41 selama 40 hari. Niakangi untuk barakkatnya dimudahkan. Insya Allah itu akan laku. Ini makkeda, namona dara ko cialaku iya to tibacangi. Itu. Ya, jadi, kan makkotiro. Jadi ulama itu kan sudah praktekkan yang begitu. Padahal bismillah mi. Itu ampai Pak taside masalah kadang kala ya kita ndak masalah. Istilahnya ko mangkalingaki ceramah, engka ko makkeda seko, engka ko makkeda seko. Aja mu tamalasa ulu jolo makkeda, oh, tangkalinga kada, oh, padilanya ke sini. Pada mi jadi dia to, ya ko siddi mi di, dia cucu kamisi. Tapi ya ko ganna ni dua di dipasserring, lain itu gunana. Ya ko 300 ni, wedding ni asserring aroppo. Tapi ya ko 10 ni na batu pada pajaguru, de nulle lesse. Yo poko sisabbui didinna namo pada pajaguru wedding to lesse ko lai sorong. Ka makitu, makko mati tu passidakka, Pak. Ya ko 5000 tasidakka na meloki mappalesse. Ya ko abala madenni cocok ni wedding sellesse. Tapi iya ko lasoangi melo ipalesse na 5000, de nulle lesse. Pa de nulle kedo. Nga makitu. Ina tu ampai engka tu ko makkeda da'u mardakum bissadaqah. Boraiwi lasamu nasaba passidakka. Ita mati jolo lasatta, iya ko semma-semma bolo mi wedding satu. Tapi iya ko kanker na 5000 mi makkeda malaikat, maddottoro ko lagi 10 juta. Mana ke 5000 mi? Ya makiro. Jadi istilahnya tu ampai makkeda ipasikapangi agamae narekko to makkasiwiang. Tale ukurang aleta, pada meko engka gaga illau, Pak, maega tau maddareke, de' ja nitarima doku, Pak Ustaz, metta na millau do, maga memang batemu illau do. Kadangkala kita kan berdoa paccau-caurangi. Paccau-caurang, so sini mille illau, Salasa le illau, engka si Araba le si illau. Kan makiro, padahal iyaro malaika e kan kami si pinalaporo. Namo tu malaika e malasa ulu to mitaki, aga je nacinna iya tau. Kan makiro. Mestinya ipaham to. Kasini depa nalaporo, Salasa depa nalaporo, Araba depa nalaporo, nacata'mi. Kamisi pi matu nalaporo ni. Kan makiro. Sini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto, namo malaika malasa ulu to. Kada ada je tu pi muacinnai. Nai wenni mana je tu millau motor, magi na oto siassewe. Kan makiro. Maka je kong kanata to, moto i ma belikan ka sepeda. Sisanna moto ki ba belikan mobil-mobil. Sanna moto siki bajanna ba belikan motor-motor. Sanna bajanna ma belikan es krim. Palingan es krim italliangi namakko. Namakiro yo pokong kanana minggu esso-esso toli makkeda belikan ka es krim, belikan ka es krim, belikan ka sepeda, moto ki ma belikan ka sepeda, poli ki kantor ada juga sepedaku. Siminggu mi makkeda belikan ka sepeda, belikan ka sepeda, kong kamodi tette talliangang. Kan begitu. Begitu juga Allah. Makanya Nabi Musa millau doa 30 essona to. Lai suro Nabi Musa, tambai pi 10 essona. Pagane 40. Iyana tu nangka kaidah napake tau panrita makkeda, iya ko meko itarima doammu, 40 essona aja murubai. Iya denna ro tuli millau. Imam Al-Ghazali itu kan anu kan, ijabu doa arba'ina yauman mania. Yo poko sosso ileang, namo malaika makkeda, "Hede, pajabanna je muki, iya tu desa kada." Ya kan begitu. Iyana tu ampai engka tau panrita makkeda, "De, yaccuri paddoangenna imangnge selama 40 hari supaya doanya mustajabah." Nasaba kade na tattola-tola ko imangnge to. Makkuami tu. Jadi agama itu, Pak, sebenarnya gampang. Mesti tomi tu irasapi, yaggurui topa, Pak, yako tania metode ipake ai. Manrasaki. Mini kapang tama wettu? Tette siaga, tette siaga. Oh, moni mo. Iya, iya. Kan makkuami tu, Pak, Bu. Makanya sebenarnya agama itu butuh metode. Aja takkeda, "Ah, cicengi mi." Kan kata biasa makkalengi. Titai jalurna makkeda, "Oh, iya ko makkui, makki gunana." Saya kasih contoh. Kata massumbang. 2000 rupiah siesso. Subuh-subuh massumbang 2000. Engka to tau cicami nawaja, cicami suleng. Setiap tanggal 1, 300 sebbu. Naseng mega sumbangakku daripada 2000 siesso. Mega memang nilainna, tapi rogiki. Ya nangka tau massumbang 300 sebbu, tapi setiap tanggal 1 setiap bulannya, beda iya tu sibawa 2000 siesso. 2000 subuh-subuh. Magai? Apa iya ko massumbangi ko subuh 2000, millau doa si malaika e. Iya ko bajanna massumbang siki, millau doa si malaika e. Iyo poko cicami siuleng, cicami millau doang, istirahat ni ko purai. Kan makkiro. Ka haddese'na makkeda, iya ko engka tau massumbang di waktu subuh atau di waktu pagi, ada dua malaikat yang diutus oleh Allah memang. Iya ko de nassumbai, lau doangengngi na macipi pakkalinonna. Iya ko massumbangi malaika e millau doangengngi na masagena pakkalinonna, sempui addalle'na, passalama'i taunna. Jaji iya ko subuh-subuhki massumbang, subuh-subuhki nillau doang malaika. Iyo poko cicami, cicami. Makkiro. Makanya namu iya tu malaika metu yakkalangi. Makkiro. Jadi, maderri tia makkeda apa de, iyanatu ampe makkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge namo mani cedde. Amakiro, daripada ciddi juta cijami sitaung, iyami ko malebba ramalangi. Rugiki, karena kita mau minta doanya malaikat. Kan makitu. Jadi usahakan pakkeguna ro, Pak. Makkuami itu sitongenna. Intinya kan begitu. Dan semua manusia itu, Pak, akan diuji. Aja takkeda kega amala kaminang makessing makkeda, yang amal yang paling bagus adalah sholat berjamaah. Tennia iya tu ko imam, apa tetta iya mabberjamaah ko imam. Coba direkengi. Makanya ko makkutani sahabat, kega amala kaminang makessing ya Rasulullah. Nite Nabitta, oh iya te matengnga moto. Makkeda sholat pada waktunya. Sisengkeda sipole, mana amal yang paling bagus? Makkeda Nabitta, berbuat baiklah kepada, perbaiki akhlakmu kepada istrimu, nasaba nisseng makkeda paleppa-leppai. Makkutana si kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, berlaku adillah. Pole sisiddi kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, perbaiki hubunganmu dengan tetanggamu. Pole sisiddi kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, bersedekahlah. Magi nisseng Nabitta makkeda tau sekke iye, tapi mega gaganna. Jadi sitongenna makkeda itu panrita mali kesimpulan, kega amala kaminang makessing, sappai kega kaminang marejji mujama. Itu. Iya ko tau paccai-caireng, amal yang paling bagus, menahan emosi. Kan makkiro. Iya ko tau masekke, amal yang paling bagus, bersedekah. Kan makkiro. Iya ko imam makkeda amal yang paling bagus adalah sholat berjamaah, na tetap mabbere jamaah, Pak, jamanna mancaji imam. Kan begitu, makanya masing-masing beda itu, Pak, Bu. Jadi amal yang paling bagus, coba cari mana yang paling berat. Makkeda wae, iya paling marejjing, Pak Ustaz. Moto massempajang subuh, iyanatu amal yang paling bagus. Karena magai, semakin tinggi perjuangan dalam ibadah, semakin besar nilainya di hadapan Allah. Kan makkuami tu, jaji de to tu, Pak, ya mo tancaji ustaz maneng. Yang penting tulle pajokkai agama ko jama-jamatta. Iya ko tukangi alempuki. Aja na 5 metere tajama, 10 metere tapau. Makkiro. Ko kontraktor siaga umpa'na makko tu, iya tu ipau. Ka pappasae, pabbalue, maga, timbangammu tosi. Aja na 50 sebbu malliangngi makkeda, depa gawa, depa namo modala'na, de to nadapi, padahal malliweng niro. Kan begitu. Jadi kita diuji masing-masing ke situ. Ya ko guru sikola, pakkantoro, kega diuji dengan pekerjaannya. Aja ka matama ko kantoro tette serapi mutama, tette 2 murewa, nappa tarima ko gaji full. Korupsi matosanna itu. Ustaz diuji apanya? Keikhlasannya. Nonroi jancinna, Pak, maderri tu ustaz e, purani nakadoi. Sisenneng katalipongi pole mabela naseng, batalkangi riolo. Kan begitu. Itu diuji semua, Pak. Tesakamai makkeda ujian nanti pada-pada de. Itu ampai sahabat Nabi tadi itu nasiaga ustaz. Utsman bin Affan padangkang, Muaz bin Jabal padangkang. Mega ka padangkang itu. Tapi ya ukku ya dangkangengnge na pallebba sellengengnge. Kan makkiro. Jadi ancaji ustaz manengngi, okko jama-jamatta, ya ko paggalungngi. Tapajokka ga makko aggalungeng ki kiaseng. Aja tuli tatarai pitaunna tauwe. Ya makkiro. Jadi iyanatu ampai keadaan kita akan ditanya sesuai pekerjaan kita. De na mungkin tu ko paggalungngi tane makkeda made mua dakwah. De. Palingang ana'e mi kewajibangnge to, keluar sibawa bainewe, na pura tacaramai baineta, mo de na mainga ko pura mui je tapodang, ana'ta ko tasuro lemui massempajang, na mo de na sempajang ko tuli tasuro mui. Engkana tu yappanang kura, maka tuli suro mo atu de to mi atu na mainga. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya ko purai musuro ana'mu, Puang Allah Ta'ala monri mappesanre, Puang talingi hidayah. Apa namo mattulili te maccarama ko de na mainga i Puang Allah Ta'ala, de na mainga. Manessa sahaba'na Nabitta makkega to, di masa orang yang ketemu dengan Rasul, amurena lagi Nabitta, Nabi caramaiwi punna mukjizat. De'na memainga apa Puang Allah Ta'ala pemmalingi hidayah. Kan makkiro, apalagi Ustaz nih, de bajang. Kan makkiro. Ini penting. Jadi kadangkala tassiddi tu pau tau, Pak, itu biasa sadar bukan karena ustaz. Tania ustaz pa sadar, engka Pak tentara, ikanna napaccarama, caramai de namainga, tau bebe mana caramaiwi. Nappa mainga. Kada pekko yaseng, iyaro tau bebe, iyolona markas nanola ko lewa sempajang. Tuli naruntui makkandang okkoro la, pos-pos e ko lalo. Iyaro tau bebe tuli colo mi nati, nagoremi. Nappa nacecceki colo, nappa narella limanna, nappa makko, nappa majjallo lo monri. De napahang iya tentara, kada aga je maksudna tau bebe tu nagorai ka ko le massempajang. Sisenna natanai kada aga maksudna ero. Lai podanni koro sibanna, pero macce pahang basana to bebe, nasona podangi, makkeda lo muassempajang, itunu tu tai matu ko suri munri. Nappai mainga, padahal leganna tau jago mabbicara cara mai, de na mainga, karena dari situ Allah bukakan hidayah. Ka makkuami tu, Pak, anu tangngagamo tu. Maderri engka tau boto acappureng mani duina de na gaga, lelluni pusa toni, tadde nyoko tangngana la, nappai mainga Allah Puangnge. Maderri makko tu, Pak. Jadi kadang kalau Allah memberikan hidayah itu sederhana. Melo ipapusai te makko to, cinampa to. Itu ampe makkeda gurutta, jamomu bangga, ya moro ba melo pekku carana nacappaki o deceng. Makkitu. Lebbi mi ko makkeda mantap parema daripada makkeda mantang ustaz. Makkitu. Pa iya nakkedana mantang ustaz, mantang pabbere jama, berarti pajani itu massempajang. Itu. Iyo, pokok makkeda mantap parema, bettuanganna pajani itu manci parema. Kan makko itu. Jadi, sebenarnya kan begitu, Pak. Makanya agama itu disentuh untuk semua lini. Aja takkedai tau maja sifat, tau massabut-sabut, pasobi, saga, komi, tidak. Dekati dia dengan pendekatan kalbu, karena memang alengi pemahaman. Iya ko yalengi hidayah, Pak, cinampa na nasale manemmu. Kan begitu aja tosi makkedai hanya tau anu. Belum tentu. Kadangkala mereka yang mendapat hidayah. Magana sipa'na Umar, Pak. Iya ko engka makkunrai lalo, na nabotori tau mattampu, napue hawattanna, naparessai anakna, de natajang ni manakna. Ko laloi makkunrai, nangkero tau mattampu, ibotori jolo, aroani garo natampu tau makkunrai. Makkedai sibanna, ya aroani, makkedai apa makkunrai, lono mutikkengi. Musasse'i wettanna nigi-nigi pakala. Iya napui wettanna makkunrai, iya nakkai nasaroani anakna iko malai. Koro. Tapi ketika diberi hidayah, justru dia yang pertama berdiri. Aga napau? Niga de namelo yatim anakna, de namelo janda bainena, akkiccuri aga napau Nabitta. Jadi makkeda Nabitta, iyana sahabatku nomor 10 tama suruga. Begitu, padahal iya ko sipa'na makko mani. Makanya begitu, ndak usah kita terlalu ini alergi dengan orang-orang yang belum mendapatkan hidayah. Sebab makko memang tomi tu, makanya yang kedua nabi, Pak, mazhabna tu ipake. Nabi Yahya dengan Nabi Isa. Yaitu Nabi Isa tuli sigari tau masalah. Ya Nabi Yahya tuli sigari tau makanja'e. Kayo pabotoi mi nasibawang, makkunrai salae mi tuli lo. Itu Nabi Isa, makko mi tu sifat. Tuli lo sigaro ko tu tau. Laitanai Nabi Isa, makkedai iya pun Nabi Yahya de, tau makanja lemi, ulama mi nasibawa tau makanja. Itanai Nabi Isa, makkeda, maji kono tu, tau masalah mi musibawa, nasawasa Nabi ya. Iya tu Nabi melo padecengi anu masalae. Pada dottoro e aja na tuli tau madisi musibawa, tau malasa. Kan tugasmu apa dising? Makkiro. Jaji iya Nabi ka, tugasku untuk padecengi tau, renrengi tau pole ko anu masalae. Tau de nasempajang, getta tama masigi, pekkui carana naiaja. Itu ampe jamaah tabligh, silakan jalankan tugasnya masing-masing. Iya lo mattabligh laoni. Engka tetta tu, engka tau tuli nagetteng. Tama ko tu kampong tetta engka aja tu sitak, tina salai bolana, engka na tu ko engka jame tu jama-jamangnge. Engka makkero, daripada dega maddawa nasaba engka haddese'na Nabitta, "Man mata wa laisa fi unuqiha mata maitatun jahiliyah," kata Nabi. Iya nengka tau mate ko tu sidde kampong, na de nengka tau mangkalinga pasang-pasang agama ko tu kampong dega paddawa, mate jahiliyah ite ko tu, yo poko puramui dakwai na de namainga, kade tona to. Ini penting, Pak. Itulah sehingga penting yang dikatakan dengan dakwah. Makkuami tu agama, jaji aja tasussa aleta magguru agama. Iya ko engka natulle jama makkeda seko e, makkeda iya de ulle mappuasa Pak Ustaz. Yang penting jaji sikiri'ta. Makkeda de ulle massikiri ulle, iya to ko mangaji magala, ka iya tetap pannennungeng. Kan masing-masing ada kelebihannya. Engka mi tu tau nulle to mappuasa, nulle to massikiri. Pokokna najama maneng. Pada mati pabbalu e. Mabbalu bua toni, mabbalu golla kassi toni, mabbalu tarigu toni, makkedami baranna tarala. Itu, aga to tau sirupa mi nassi matai. Itu, mabbalu tarigu mi bawang. Itu. Jadi makko mato tu, kehidupan agama juga begitu, Pak. Dan kadangkala memang okko agama itu sebenarnya saya sering mengatakan begini, iya ko napatujumui te agama, insya Allah maccio tu dalle i munri. Iya, maccio tu. Apa asennang ka ko miro to? Pak mega tu to nasa, saya kemarin ditanya, "Pak Ustaz, kega ji yaseng sitonga-tonganna dalle?" Dakku yasengnge dalle, magampang, ko meko missengngi kada pappe dalle iya. Iya mu manyameng okko tu agaga dalle na iya tu. Iya ko anre, muanre na manyameng pappeneddimmu, iyanatu pappedalle. Apa iya ko masalai muanre iya tu tetta. Tania pappedalle tu istidraj mi asenna. Pada mi bola e to, namo apa tattingka bolata ko de tonro matinro ko ri laleng naraka to iya tu. Namo potokko mi bolana te makkontrak ko memmati. matinro koro, manyameng kininnawaki monro koro, tenna sibawa wija-wijae. Itulah nikmat. Tapi iyako patatingka bola, de na to monro, tuli masalami matinro. Tania nikmat itu, istidraj mi, karena pemberian itu adalah amanah. Ketika dia kita nikmati, itulah nikmat rezeki. Ketika kita tidak nikmati, itu istidraj. Makanya itu, Pak. Jadi, kehidupan sebenarnya itu sederhana. Maka engkau to anu menyamo kepada na belum tentu. Kan begitu. Mana yang membimbing kita ketenangan, mana yang membimbing kita ke jalan yang diridhoi oleh Allah, itulah sebenarnya nikmat sesungguhnya. Ya, jaja takkeda nyameng pa iyanu tuli manu nanre, namo pecok lada mi nanre, teko tuli manyameng kininnawa ittama, maka nyameng, Pak. Itulah nikmat daripada manu tanre tapi nakenna penyakit gula tuli massonti. Kan begitu. Ini yang penting. Makanya pahami agama ini dengan sederhana. Aja tamelo paksakan aleta makkeda harus makonda. Itu ampai apa de makkeda kongko ustaz guru muki matteru. Tette engka paddisseng tala ko tu. Makanya itu ya, saya senang mendengarkan ceramah mulai dari Salafi. Saya dengarkan ceramahnya. Oh, iya napasala lene. Oke, mala pendapat. Iya to panrita napatujui nasaba oke mala pendapat. Ya kuirissani timbanganna kan selesai to. Pada ga ko eganna motoro, Pak, engka motoro Mio, engka motoro Beat, engka S-Max, engka N-Max. Ke motoro agi ni motorota? Makkeda iya motoroku, Pak Ustaz, N-Max, magai, cocok. Tapi da coba ni gare okko coppo'na bulue. Iya na tania motoro trail napake, de nulle menre ko tiase. Jadi kadang juga agama begitu, makkeda oh cocok ipake okko, memang cocok masyarakat tau. Kan begitu. Jadi aja na, aja mo tapermasalahkangi karena ibadah-ibadah kan begitu. Yang penting mappigau deceng manemui tauwe, dukuni matteru. Itu walaupun nanti ada yang kurang sempurna. Pak mega tu tau nasu, itu katu anu mangaji tak silampa na cakkaruddu. De na marigaga. Engka na tu ko engka na baca. Itu, ya begitu. Ini yang sebenarnya penting. Makanya appangajiangngi matteru. Pak, iya tu pengajiangngi mako mero, Pak. Tapi iya tu tau melolongang appalang maega pangurusu paccaramai, tania paccaramai. Apa iya tu paccaramai nanti diamalkan ilmunya, tapi iya pengurusu'e nasaba alena murusi paccaramai nengka, alena to murusi jamaah. Jadi lele wali tu nalolongang. Pada itu to mabbangung masigi, Pak, mane bangungang istana ki lalenna suruga. Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Pada masigi tai bangun makoe. Magi iyaro to massumbangi untuk pembangunan masjid, ibangung bola ki lalenna suruga. Apa maega metto appalanna? Tau bangnge okko tu, tau maccaramae, imangnge, pabbere jamae, pangurusu masigi, ipasipulu maneng appalanna, nappa iyaleng tau mabbangungnge. Gitu. Betul, tapi de nikurangi appalanna iya imangnge. Tapi iyaro imangnge onna, de tu nalai appalanna makmungnge, de to nalai appalanna pabbangnge. Appalanna tongeng mi bang mancaji imang nala. Pada mi pabbangnge tu, appalanna mi mancaji pabbang, de nalai appalanna imangnge. Tapi iya tau mabbangung masigi e, ina ipasipulu manengngi, ha? Panitia masigi, passeri masigi, pabbang, imam, makmung, ipasipulungeng maneng magai. Nasaba de gaga tau ba, de gaga kama, de gaga ima, de gaga pabbere jama, ko de gaga masigi. Kan makkuaniro. Ina tu ampai ibangungeng bola. Oke lalenna suruga nasaba nabantui. Aja mo na mega, Pak. Namo 2.000 mi, siesso 5.000 mi yang penting. Aregi makkedaki ya semme sisa, manessani maddekke iya tu. Pak, iya kodi madari eleng ustaz e. Iya. Lai maccarama nappa riang palloka nappa nalia basso 40 messona tu. Walaupun ada ulama mengatakan yang penting sudah diniatkan untuk amal jariah, mancaji amal jariah ni. Tapi iya upo ko manessai maddekke manessani. Itu ampai makkeda, manyameng idi ko kampong tapa semmengnge ka de masoli 75.000. Daripada ko Wamena, 750.000 sisa. Makkiro, apa tampa namo pa 500.000, apa 10 kilo, 10.000 tampana sikilo, ne pappasawa jaji 500.000, ellinna 250, berarti 750 sisa. Iyo pokokku mi 75.000, makanya matu massumbang. Nappa ni kong kagagi assidekka, Pak, de gaga tau kasi-asi ko massidekka mui. Imo tu kuncinna. Iya mitu tau mega masessa pakkalinona makai keddi. Iya, nama ko mitu. Nasaba ka Puang Allah Ta'ala nalengi amanah. Natesi tu Puang Allah Ta'ala napaturunga dalle. Oh, depa napassui. Nulle demo pa nagenna nasadi. Natambaisi. Ai demo pa nasumbang. Natambaisi. Demo pa nasumbang. Ai napappisauni. Mana tu madari makkeda maji madari menre dalleku Pak Ustaz nosi aga sekke. Kiro. Kita diuji itu. Ini iya ko dialengi ona bagian. Yaleng nasidekka. Yaleng nasidekka. Tuli tambaini itu. Nasa, oh, ini yang amanah. Nah, makkitu. Jaji iya ko meloki lo muya dalle ko engka dalle nalengi cedde pong ya sumbangangi. Natesmi iya tu. Makkitu. Iyaro kan makkuami tu. Allah menguji kita. Makanya Allah tidak memberi beban kepada hambanya kecuali dia tidak mampu memikul. Naisseng mato tu makkeda, "Oh, mabbere ko iye." Malo mana bere ni. Ina tu nakkeda de tu gaga tau mabessa kasiasi. Nasaba magi Puang Allah Taala to titipkangi dalle. Kan kahana anak yatim itu mau loni dangka gabah. De na memang sumbang. Panitia itu litala tala proposal de gaga melo liseri. Itu agi de na memang sisenna lari otona polo hasna. Magi tu nakanne bala na de mupatama ko celengeng. Makiro maderri ka mana sileppo otona te dalle na bengkele melo nala. Tuli lao dottoro'e mapparessa, pura siparessa darana, paressa si kolesterolna makanja manemmo, maloli sisuro waja, nappai willi matana nisuro waja 200 sabbu mage, dallena dottoro'e melo mala, Pak, yako lalu cilengengnge de muliseri. Kan kahana tauwe to, kan makkomi tu dalle silele, nataroi dallena Puang Allah Taala kasiasi ko tau sogi. Kan makkiro, nataroi paddissengenna Puang Allah Taala kepada ulama untuk dia sampaikan. Makkomi tu, Pak. Makanya agama ini harus dikawal oleh dua orang. Yang pertama orang kaya, yang kedua adalah orang yang akhlaknya bagus. Ambillah agama dari dua orang ini. Tau sogi na mabessa, kemudian orang berilmu dan adabnya bagus. Supaya agama itu terjaga. Pak, namo maga tanrena ilmunna teko majasi, Pak, ya SD na barakka tu. Itu, namo mariawa mi paddissengenna teko ko manja mui adabna de na pabballeang maga, insya Allah mabbarakka itu. Yang peto matotta tu dolo de na matanre sikolana, tapi ya kongka napau jaji. Millau dongi salawa mi nabaca nappammula de nanre balao. Iya makkokkoe ina ibaca ni ayat kursi, qul huwallahu, Fatihah. Mage nanre ni balao, mage na to pabballe. Ika makkiro. Makanya ini yang harus kita pahami bahwa agama itu kan begitu, harus dijaga dengan adab. Karena di situ kita monro barakka. Nah, ya tu ampai Pak Bu, sederhana sekali. Jangan sombong dengan ilmu, jangan sombong dengan ibadah, jangan sombong dengan kebaikan. Karena yang dinilai oleh Allah itu inti dari semua ibadah itu adalah keikhlasan. Yang itu kuncinya. Itu ampai yasengnge ikhlas, Pak, rahasia memang tuh. Rahasia. Makkedaki ikhlas ka massumbang, Pak Ustaz, makkedana karena Allah. Belum tentu. Belum tentu karena Allah itu ikhlas. Apa engka tau, Pak, napau asenna, Haji anu, 100.000. De namarigaga. Atau engka tau sogi ko rumah kasekke cia massumbang. Sideppena, napau ila kasiasi, 1 juta. Supaya tersinggung. Ya, itu kan niatnya dakwah tuh. Jadi itu, de nama dinilai itu langsung, maka de dinilai, maka de urusanna Puang Allah Taala. Iya nama kibuana de cette illau dongenni. Makanya tellu agaga, Pak, ini terakhir. Tellu agaga tu manessa lettu ku Puang Allah Taala. Yang pertama istighfar, manessa lettu. Sebab Puang Allah Taala minonri lo. Yang kedua salawat, pasti lettu itu. Yang ketiga, yang pasti kita dapat manfaatnya adalah sedekah. Ya ko de mulolongengngi appalanna ko surimonri, tetap mulolongeng okko lino. Pak, maga iya nengka tau, Pak, namabessa mokko lino, namo maga jana ampena ko mabessai tau, tadde mane tu ampe jana. Iyanatu nakkeda gurutta, nengka tau pura mappigau dosa maraja lada dosana makalade gajana, suroi mabessa massidekka. Tadde manemu iyatu. Jadi salah satu cara menutupi keburukan di masyarakat adalah banyak bersedekah. Kita ni gare ko engka tau magala massidekka, karena tau pakanja'na padahal makaja sipa'na ro biasa. Itu kenapa? Karena memang begitu. Orang yang gemar bersedekah itu ditutupi keburukannya. Makkitu. Jadi ya tellue, Pak, ko tajama insyaallah. Massalawaki, namo kapuji-pujian mi massalawa makki appalatto. Patette'ni lao doang malaikat, istighfar tette lettu ku Puang Allah Taala. Sedekah pasti didapatkan ganjarannya. Walaupun hanya di dunia, nanti kalau di akhirat dia bisa tidak didapat. Tapi okko lino tetap mulolongeng. Jaji itu tau massidekkai mabessa, namo kapere ko massidekkai matteru, malomo to tu dalle'na. Itu ampai Cina engka tiasa pensui. Iyatu Cina ya, Pak. Wai, napuji ladde tu massumbang. Itu ampai maka tu sumbanganna Cina ko masigi, engka lalo Cina maderri bangun masigi. Magi nasaba napuji ko tempat ibadah, Pak, malomo dalle'na. De metto namarigaka makkeda metto Puang Allah Taala. Iya ko mualenga cidi, waleko 10. Kan makkiro, tuli tambaiyang. Iji namo tu tau de namakanja teppa'na ko massumbangi. Itu luar biasa. Makanya ada orang itu jor-joran sedekah. Tapi natea tokki tu agamata massumbang matteru nasabari di kasiasi. De nanre wija-wija, itu jadi masalah. Nah, jadi ada batasannya, jangan berlebih-lebihan dalam agama. Saya kira, ya, nupongolongengi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Taala. Yang paling penting sebenarnya, upasangengi ibadah itu yang penting makasiwenni. Ya, ko makkeda siko mia kemampuanku, Pak Ustaz, silahkan. Cuma tingkatkan, terus berusaha meningkatkan. Pak, itu teppe'e kan massu muttama, Pak. Iya ko engkai teppe'e makanja si maringeng seddi, maderri makkeda we maje depa naloro, maje depa nassara. Katotu nangka to makkeda, wih, assara si. Wih, loro si. Silalona sedding, itu maka begitu. Jadi kadangkala itu matana alewe lo mabbere jama, kadangkala juga ringan. Itu di kita diuji di situ. Makanya gurutta, iya ko marejjingi museddi lo mabbere jama, agangkuleangi jokka, matanre appalanna tu, karena imanmu diuji oleh Allah. Imakir. Jadi aja mota, istilahnya biasa-biasa, agama saja begitu, Pak. Ndak usah paksakan diri. Saya kira ini yang penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada hikmahnya. Itu kami makkutana di. Degaga. Oh iya, alhamdulillah. Mudah-mudahan engka wedding boko tabawa rewa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.